Цӕгат Ирыстон райста Спутник V вакцинӕйы 8820 комплекты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы дохтыр-эпидемиолог Юлия Жирняк. Абоны бонмӕ уал Цӕгат Ирыстоны ног вакцинӕ райстой 2369 адӕймаджы. Уыдонӕй 533 ацыдысты вакцинӕйы дыууӕ къӕпхӕны. Вакцинаци кӕнынц лӕвар ӕмӕ барвӕндонӕй. Скӕныны фадат ис районты дӕр. Хи бафыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ курдиат ныууадзӕн ис поликлиникӕйы. В первую очередь прививаются медицинские. Фыццаджыдӕр прививкӕтӕ кӕнӕм медицинон ӕмӕ ахуырады къабазы кусджытӕн, иу ныхасӕй бирӕ адӕмимӕ чи ныхас кӕны, уыцы кусджыты категорийӕн. Вакцинӕйы компоненттӕм аллергийӕ кӕнӕ ӕндӕр исты аххосӕгты тыххӕй кӕмӕн нӕ цӕуы, уыдонӕн ӕй нӕ кӕнӕм.